Hey, you want to practice some letter sounds? Practice, practice. Practice makes perfect. それでは先生がアルファベット読み、レターサウンズの順で発音しますので、その後に続いて練習してください。まずは A から M までやってみましょう。Okay, here we go. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N. では後半です。Okay, here we go. N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, Z. 次はメトロノームのリズムに乗せてレターサウンズだけで練習しましょう。Practice, practice. Practice makes perfect. A, B, K, D, E, F, G, H, I, J, K, O, M, N, A, P, Q, S, T, V, W, X, Y, Z. スピードを上げます。A, B, K, D, E, F, G, I, J, K, O, M, N, A, P, Q, S, T, V, W, X, Y, Z. お疲れ様でした。次回の動画は単語と組み合わせての練習を予定しています。こんな感じです。Hey, you want to practice some letter sounds? A, apple. B, boy. C, cat. D, doll.